Ou lé bien ? Ouais, ou lé bien ? É la, marmay lé bien, é tout la fami lé bien ? Tout le monde est bien, merci. Ah bon. É bin, moin la trap komision, moin, la. Bin, ma ni donn aou alor. Alor, ou koné sé koi ? Sé konm Zobrovac, sa, non ? Zobrovac, sa. Ah, mé sa fé... Kosa ou fé avèk sa, la ? Sa fé in afèr pou mèt dan Jean-Claude, pou mèt dan lémision Kanal Austral. Big up Kanal Austral, gard kosa ma gagné. Gard sa. Hein. Zobrovac, pou mèt, soi mi sa fé zobrokal, oubien mi sa fé kui èk sosis. Mi koné pa, non, wa. Bon. D'après mon humeur. É bin, mi di aou mèrsi bokou. De rien. Alé, nou artrouv. Big up Kanal Austral, hein. Sa manz Zobrovac. Ah bon. Koman i lé ? Bonjour. An form ? Zordi, i sa fé zanbrovat avèk sosis. Zanbrovat, sa fé dan moin. Krishna, Krishna i vien Kanal Austral, zot i koné ali, èk son madam, épi son ti fami, ma parti oir ali. La di, mé ala pou ou, mi di, ah, bin, si dan moin, mi sa fé avèk sosis. Bin la, lo zanbrovat lé la, la fine koman, la fine prépar tout, dizon, hein. Lo zanbrovat, ay la. Ay la. Lé fré. Hein. Madam, moin sa. Mèrsi, Krishna. Ékout madam épi bann zanfan. Bon. Apré, é néna lo bann tomat. Lo tomat. Lonion. Apré, luil, lo sèl. Lo sèl, luil. É lo sosis, lé la. Sosis la fini fé bouyi, hein. La fini fé bouyi lo sosis, la koup par morso. É mi sava atak ali, é lo marmit lé sho si lo fé. Marmit lé sho. Apré, ladan, la, dan zépis, la, la, é zinzanm. Bon, ti pé zinzanm. Mèt pa piman. É nou sava. Sinpleman. Pa de dantèlri. Bon, mèt de luil. Je mets de l'huile. Mi mèt de luil. Alor, nana demoun la di koman, ou koz tro vit kréol. Té, gars, zot la ni La Rényon, i fo zot i aprann, hein. Lé bon, pa bon ? Bin, big up azot kanmèm. J'ai mis de l'huile. La, lé bon ? Ah bon. La marmite est en train de chauffer. Alor, la, mi sa larg mon sosis, mi sa fé frit mon sosis. Je mets les saucisses dans la marmite. Maintenant, je tourne les saucisses dans la marmite pour que ça frit un peu partout. Que ça donne une belle couleur à nos affaires. Sosis i sort dan in boushri Camélia, hein. Lo sosis i sort dan in boushri Camélia. Elle est très jolie. Il y a une bonne odeur. Hein ? Li lès ali. Li lès ali bien roz. Li lès ali bien roz, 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 roz. Apré, mi rotourn in instan. É bin, mi anshèn. Fé in ti big up a tout le moun ke mi koné. In ti big up a Mami Charlette, kom dabitid. In ti big up Kanal Austral, sa lé sir, avèk lékip Kanal Austral. Krishna, mèrsi ankor pou le grin vèr. Épi mèrsi tout ti fami. É mi di mèrsi, mi di in ti big up aux gens qui se trouvent dans l'Hexagone, ki lé an frans, hein, bon, Rényoné, lé pa La Rényon. Big up azot, sak i rogard Kanal Austral. Tout le moun ki rogard Kanal Austral, big up azot, é nou kontinié nout zafèr. Mi tourn ali touzour. Voilà, tu vois, le sosis i pran son koulèr, mi lès ali ankor in pé. Voilà. Ah, lès ali travay. É lo tan li travay, mi gard in ti pé la. Les saucisses sont en train de changer de couleur. Tu vois ? Vous voyez que les saucisses sont en train de changer de couleur. Là, je suis obligé de parler français et créole parce qu'il y a des gens qui ne comprennent pas le créole. Ils disent que je parle trop vite. Ben, j'essaie de jongler les deux, le créole et le français. Comme je suis français et je suis créole réunionnais, je langage les deux en même temps. Vous avez compris ? Je mets les deux en même temps. Je dis les deux en même temps. Alors, là, je vais mettre les oignons. Je mets les oignons, je mets les oignons. Cette épice fait pleurer les yeux. Si zot i vé gingn bèlman, é zot i vé pléré san gingn bèlman, zot i mèt sa dan zot zié é zot i plèr. Bon, sé in kas kui, alor zafèr. Mèt kon. Bon, je mets sur le côté là, comme ça, ça va aller plus vite, hein, pour la cuisson. Pour que les oignons puissent avoir le, comment ? Pour que les oignons va bien suer, pour bien avoir la couleur qu'il faut. Après, mi mélanz ali bien. Voilà, il a fait comme un instant. Je le laisse un instant comme ça. Et je retourne tout de suite. Ah bon ? Voilà, je remélange, je mélange les oignons avec les saucisses. Mi mélanz zoignon èk sosis, sé sak i gard. Hein ? Voilà, mi mélanz ali, je mélange. Pour que les saucisses se marient bien avec les oignons. Voilà, les saucisses sont bien mélangées avec les oignons. Joli mariage. Ah bon. Konmsa, sa, Kanal Austral, lé mazistral. Là. Et maintenant, je vais mettre un petit peu de gingembre dedans. Je vais mettre un petit peu de gingembre. Voilà, j'ai mis un petit peu de gingembre dedans, comme ça. Le troisième zanm, li fé travay in pé le troisième zanm, mantèr. Ékout sa, alé, mi mélanz. Ici, on a tendance de dire que le gingembre, c'est aphrodisiaque. Je crois pas, je crois pas. Parce que depuis tout petit, je mange des gingembre, hein. Je suis pas tout le temps, ah, ça, vous avez compris, là. Le gingembre, ça donne un bon goût. Et voilà. Maintenant, après, je mets un petit peu de sel, hein. Je sale un peu. Bon, ça va aller doucement avec le sel parce qu'il a demandé de mettre trop vite le sel. Je vais aller doucement avec le sel. Là. Voilà. Voilà. Je mets les tomates. Vous avez vu, j'ai pas mis de thym. Ma pa mèt le thym é ma pa mèt lay. Simplement, alor, sa fé. On va mettre les bonnes tomates ici. Apré, nou vien larg lo, nou fé dedan. Et là, nou sa mèt, là, je vais mettre les, comment ? Le bon ti grin vèr la. Lé bon ? I apèl zanbrovat. Wé, bon, on fé, mé pou fé oir azot ki gingn mélanzé lé sosis avèk zanbrovat. Qui ça va sortir un joli truc dans la marmite. Et il y aura du goût, il y aura du bon goût et tout. An kréol, mé san piman, zordi, la pa piman, ni mèm pa safran osi. Je mets pas de safran, je baisse le feu. Ma bès de fé. J'ai baissé le feu, comme ça, tout i konpran. Comme ça, tout le monde comprend. Voilà. É mi lès kui, épi mi lès kui. Bien sûr. Je couvre. Mi kouv é mi atann in instan, mi romont azot. Pa difisil, sé pa lon é tout le monde peut le faire. Big up Kanal Austral. Yes I. Omeni koué nana zanbrovat èk sosis soté. Mé nou sa look in kou le zanbrovat avèk sosis. Parske mi sa bèl in ti lanbians, moin, la. In ti lanbians avèk djembé. Ou koné, kom dabitid, bin, ti zafèr mizikal, le tan le marmit i kui. Anou gard ali in kou. Look ali in kou. Komans bien la fèr, li, in. Ou voi la koulèr, koman i sanz. La koulèr i vien zoli, in. La pa mèt dolo ladan, lézami, in. J'ai pas mis d'eau dedans, hein. Pas mis de l'eau. On le laisse réduire tranquillement. On le laisse cuire tranquillement. Nou lès ali kui dousman, lantman, kom di le bon afèr. Ayi la. Zanbrovat èk sosis. Bon, sa. Ma préfèr fé sa ke fé zanbrokal avèk de ri. Ma préfèr fé koman ? Sanz in pé. Tout pé fé zanbrovat avèk de ri, fé zanbrokal. Mé la, ma préfèr fé in kou èk sosis. É nou lès ali kui dousman. Apré, nou va ni rogardé. Alor, alon look in kou la marmit. Marmit. Marmit zanbrovat, sosis. Oué, la pran koté, la. La, tu vois. La, li lé bon normalman, li la, in. Zot la vi koman li lé zoli. La, tu vois comment c'est beau. La texture. Amoin, mi manz pa li, in, mé le gou, on diré li lé la, in. À regarder, je sais que c'est bon. Zanbrovat sosis. Zanbrovat sosis, té. É zot i koné koué ? Zot i koné koué ? Voilà. Mi sa trap dé troi mang, mi sa fé in rougay. Solman la, zot i koné koman i fé rougay mang. Mé la, sé ankor dé troi ti minit, dé ti minit, le tan li na fé bien, li tir bien le mashine la, ankor in ti pé le ji, mèm si la koté la. Mi lès ali bien, koman ? Bien rédui. Mi akouv ankor in ti pé. É mi sa mont azot mang. Mi sa fé rougay mang. Rougay mang. Alo mang. Rougay mang. Kosa sa ? Big up. Sa, in marmay la amenn sa pou moin, li apèl Henri Claude, sort dan Rivièr Sin-Lwi. Li amenn sa pou moin isi, Sin-Dni. Alor, in bon rougay èk sa pou akonpagn sosis é zanbrovat la. In, kaki, koué sa la ? Kosa sa ? In, Kanal Austral, lé mazistral. Kosa ? In dèrnié kou d'èy, in dèrnié kou d'zié, parske la, lé sir, sé fini. Kapris, sé fini. É di ke zanbrovat pa kui dan lé sosis. Ah bon ? Alon zafèr. Voilà, plus simple que ça, y a pas. Plus beau que ça, y a pas. Et bon appétit ceux qui vont manger ça. Mi souèt azot tout in bon apéti. Et je vous souhaite de bien regarder Kanal Austral, parce que c'est la télé, la meilleure télé de l'île de la Réunion, de l'océan Indien, qu'il faut regarder et apprécier. Et puis voilà, on met, comme dit Sivadji, comme dit Sivadji, et ben voilà, et voilà, et puis ben voilà. Ah bon, kosa sa ? Alors, bonne dégustation à tout le monde. Passez un bon moment avec vos proches, avec tout le monde que vous aimez. Et le rougay sosis, en train de bien, eh ben, le rougay sosis, voilà, le sosis est en train de bien imprégner avec ce grain-là, ce fameux grain que m'a donné Mister Krishna. Zanbrovat. Yes, I. É kontinyé a rogard Kanal Austral. Mi yèm azot tout. Ah bon.